A z nami w studiu jest Mirosław Kuklik, dyrektor Muzeum Puczci Zamiemiona Floriana Cenowe w Pucku. Witamy bardzo serdecznie. Witam radiosłuchaczy. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tej instytucji, która dość przed sobą ma pracowity czas. Już teraz możemy zaprosić na wystawę dotyczącą Józefa Chełmowskiego. Może właśnie od tego zacznijmy, bo to rzecz, która już otwarcie tej wystawy jest za nami, natomiast cały czas możemy zobaczyć, co? Przede wszystkim obrazy i rzeźby tego naszego mistyka z południowych Kaszub, ale chcielibyśmy, żeby również mieszkańcy Nordy zobaczyli, jakim był naprawdę w swojej twórczości Józef Chełmowski. Warto zobaczyć, bo twórczość Chełmowskiego to nie jest malarstwo dla sztuki. To jest wyraz jego filozofii, poglądów na świat, na to, co go otaczało. Tak jak przy innych naszych twórcach, ich sztuka to jest po prostu potrzeba wewnętrzna tworzenia. Chełmowski był człowiekiem wielu pasji, wielu dziedzin i miał w głowie bardzo wiele pomysłów. Sztuka to po prostu był jego wentyl bezpieczeństwa. Dlatego tworzył, dlatego malował, rzeźbił i podpisywał. Bo te cytaty, ta jego filozofia wyrażana albo swoimi słowami, albo zaczerpniętymi z innych ważnych ksiąg ludzkości są naprawdę fascynujące i wiele mówią o jego poglądzie na świat. I pewnie każde dzieło tutaj opowiada nam osobną historię i to wszystko jest do obejrzenia w Muzeum Ziemi Puckiej. Natomiast przed nami też kolejne ważne wydarzenia. Może zaczniemy od tych bardzo bieżących, mianowicie zaślubiny Polski z morzem, które już niedługo. Z zaślubinami żyjemy już kilka dni. Ja troszkę dłużej, bo co roku na zaślubiny wydajemy periodyk muzealny, zapiski puckie i przynajmniej od końca grudnia myślimy, jak tu zdążyć przy różnej rzetelności autorów, którzy zadeklarowali swoje artykuły. Zazwyczaj zdążamy, ale miesiąc poświąteczny jest zawsze pełen napięcia. Wczoraj miały być, jeszcze nie przyjechały, jadą z Polski, ale dzisiaj po południu odbieram i mam nadzieję, że jutro będę mógł laudować teksty w nowych zapiskach puckich, już 16. Ten czas jest nieubłagany, ale tomy na półce coraz szersze, więc pewna konsekwencja, dużo pracy, ale niesamowicie też dużo materiału mówiącego o regionie, głównie o Kaszubach Północnych, bo tam się koncentrujemy i stolicy Kaszub Północnych, czyli Pucku. Znowu będziemy mówić o artykułach związanych nie tylko z historią, nie tylko z archeologią, ale dajemy też dużo materiału o pamiętnikarskiego. To powoduje, że to nie jest taki periodyk typowo naukowy. Staramy się, żeby on był do czytania również przez ludzi interesujących się kulturą regionu, interesujących się dziedzictwem, interesujących się ludźmi, szukających materiałów źródłowych. I ten tom jutro również będzie laudowany podczas konferencji poprzedzającej zaślubiny. Gdzie ta konferencja się odbędzie? Konferencje są od 2 lat w Pucku 2. Pierwsza w budynkach parafialnych organizuje Towarzystwo Piększania Miasta Pucka. Zaczyna się o 11:00. Od 14:00 mamy otwarcie wystawy pani Urszuli Dulewicz, malarki, która tworzy również na płótnie poświęconej tematyce morskiej. To jest w kamienicy i bezpośrednio po otwarciu wystawy o 15:00 w ratuszu mamy właśnie i laudację zapisków i jeszcze kilka referatów związanych z aktualnymi i historycznymi problemami naszego regionu. Tutaj właśnie tak troszeczkę zboczymy z tematu tych może rzeczy bieżących, a właśnie przejdziemy do samej tematyki zaślubin Polski z morzem i całej otoczki wokół tego wydarzenia historycznego, doniosłego w historii Polski, ale także w historii Kaszub. Chociaż ten okres międzywojenny dla Kaszubów nie był taki jednoznaczny i niekoniecznie dla wszystkich piękny, prawda? Tak, oczekiwania były znacznie większe, to wiemy o tym. Czekano na Polskę jako kraj, który miał dać Kaszubom pewną wolność, jeżeli chodzi o kulturę,
O religię dał, natomiast nie do końca spełnił pragnienia polityczne i społeczne. To wiemy, o tym mówimy, chociaż Kaszubi wówczas byli bardzo silni i bardzo prężnie działali. Ilość gazet, ilość artykułów o Kaszubach była dość duża. Niestety bardzo często były one pisane przez ludzi z zewnątrz. Mało było twórców z regionu, znających dogłębnie. Raczej opisywano Kaszubów jako ciekawostkę i to troszkę może denerwować, bo gdy sięgamy po tą literaturę, jest ona bardzo pobieżna, bardzo powierzchowna. Mało mówi o tych głębszych aspektach językowych, kulturowych, o potrzebach, o dążeniach, o pragnieniach i spełnieniu tych pragnień ludzi, którzy trwali w poczuciu związku z Polską, przetrwali ciężki czas zaborów w najtrudniejszym z regionów w Prusach, gdzie pokusa asymilacji była największa. Jednak oni tej pokusie nie ulegli, przetrwali w języku, w wierze i naprawdę to dopiero niestety Polacy powiedzieli im, że ich język to nie jest richtig polski. Mhm. Tak jest, ale to już mówimy o historii, natomiast uroczystość zaślubin Polski z Morzem to konferencje, które już niedługo przed nami. No to wszystko jest też związane z rokiem Hallera, który tutaj, no właśnie, kto powołał do życia taki właśnie rok i w jaki sposób on będzie realizowany? Moim zdaniem rok Hallera to lekki falstart, ale został powołany odgórnie w roku 2017, kiedy 100 lat temu Haller był jeszcze uwikłany w różne fronty, jeszcze walczył, bo walczył do końca. W roku 1919 trafia do Francji, gdzie formowała się już armia polska we Francji. Właśnie bardziej ta rocznica 100 związana jest z formowaniem się polskiej armii we Francji. Rzeczywiście w tym roku będziemy mieli uroczystości we Francji związane z jej powstaniem. Haller w roku 1918 w październiku objął jej dowództwo. W 1919 w kwietniu przybywa do Polski, rozstrzyga dzięki swojej sile, która była najlepiej uzbrojoną jednostką, formacją wojskową, o przyszłości wielu naszych granic, zarówno na wschodzie, jak i na południu. I wiemy potem, że powędrował również na północ, aby z frontem pomorskim wyzwolić. To nie była rzeczywiście walka, to było przejmowanie. Wyzwolić Pomorze i dotrzeć do morza 10 lutego w Pucku. I moim zdaniem ten rok Hallera powinien zacząć się przynajmniej w roku 19, a może i 20, żeby trochę zdywersyfikować ten rok 1918 przyszły, który będzie mocno pewnie poświęcony Piłsudskiemu. Hallera największe zasługi dla kraju, oprócz tych zasług legionowych. O tych się mało wspomina, bo my pamiętamy głównie pierwszą kadrową Piłsudskiego i legiony pod jego dowództwem. Haller walczył podczas I wojny światowej znacznie dłużej i ze wszystkimi wrogami Polski, bo po kryzysie przysięgowym, kiedy odmawiali polscy żołnierze przysięganie dla koalicji austriacko-niemieckiej, która zdradziła układem brzeskim Polaków, postanowił walczyć również z tymi początkowymi sojusznikami i walczył do końca. Wybitna osobowość, potem równie mocno zasłużona również w roku 20, kiedy wobec inwazji sowieckiej zaczął tworzyć armię ochotniczą, która 100-tysięczną armię stworzył ochotników, która w sposób niewymierny zasłużyła się w zwycięstwie w jedynej wojnie, jaką wygraliśmy, jak tak się patrzy w historię, od 250 lat polsko-rosyjskiej właśnie w roku 1920-21. Ale niestety bohater mógł być jeden. W związku z tym, tak jak szukamy dzisiaj dokumentów Hallera, to ten okres jest wyjęty z archiwów. A my mamy szczególną tą rolę, ponieważ mamy Hallerówkę. Mhm. I tam próbujemy tę postać, przynajmniej w jego historii pomorskiej, związanej z zaślubinami, być mieszkaniem w Hallerowie, w Hallerówce, przypominać.
Tak jest. To on właśnie dokonał zaślubin Polski z morzem, które będą świętowane i to jest wydarzenie w skali całego państwa polskiego bardzo istotne. Natomiast teraz przechodzimy już do konkretnie historii ważnej bardzo dla Kaszubów. Florian Cejnowa obchodzi 200. rocznicę urodzin. Jest to postać, budziciel Kaszubów, pierwszy literat, pierwszy twórca pisowni kaszubskiej. No i właśnie w związku z tą rocznicą także wiele wydarzeń w muzeum, imienia Floriana Cejnowy. Radio jest wspaniałym miejscem, gdzie w moment można się przenieść o 100 lat. I tu się ten transmitter włączamy i przenosimy się rzeczywiście 100 lat wcześniej do Sławoszyna, niewielkiej wioski, bardzo pięknej, w okolicach pomiędzy Krokową a Żarnowcem, która zasłynęła z przynajmniej 3 dobrych lekarzy, którzy przyczynili się do rozwoju medycyny i służby zdrowia na Kaszubach. Jednym z nich był właśnie Florian Cejnowa, syn Kowala, jak się wspomina, który przeszedł do historii jako wielki samotnik, ponieważ swoimi ideami przekraczał granice, przekraczał bariery mentalne, historyczne. Tak jak w rozmowach z innymi ludźmi znającymi jego działalność twierdzimy, nawet gdyby był dzisiaj, żył z nami dzisiaj, to byłby również postacią rewolucyjną, kontrowersyjną, ze swoim nonkonformizmem. Na pewno dla wielu byłby nie do przyjęcia, a tworzył 150, 200 lat temu, czyli to, co robił. Czyli był postacią wyjątkową, której na pewno musimy przypominać, mówiąc o historii Kaszubów, bo rzeczywiście pierwsza kodyfikacja gramatyki kaszubskiej, pierwsze prace etnograficzne stworzone przez Kaszuba, to też w języku kaszubskim, pierwsze badania nad językiem, nad zwyczajami, to wszystko powoduje, że Cejnowa musi być dla nas osobistością wyjątkową. Tym bardziej, że nigdzie w kraju, oprócz może na terenach ziem polskich, nie utworzył się wówczas jeszcze regionalizm grup etnicznych. Cejnowa był pierwszy i za to należy mu się wielka pamięć. Tak jest. Czy w jaki sposób będziemy upamiętniać tę postać? Kulminacją, przynajmniej z naszej strony, bo cały rok pragniemy przypominać o Florianie Cejnowie. W gminie Krokowa, z której pochodzi Cejnowa, mieliśmy już spotkanie, zaplanowaliśmy szereg wydarzeń. One już się zaczęły w Sławoszynie, w szkole. Kulminacja ma być w maju i czerwcu. Maj to właśnie 4 maj Floriana, to dzień narodzin Cejnowy, ale dla mnie przynajmniej w muzeum największym wydarzeniem będzie ogólnopolska konferencja Polskiego Towarzystwa Ludoznawczego, którą organizujemy pod koniec czerwca, która będzie poświęcona regionom i regionalizmom w badaniach antropologii kulturowej pomiędzy pasją a metodą, bo wielu z tych badaczy to byli pasjonaci. Nie wszyscy operowali metodą naukową, a z pasji tworzyli coś wielkiego, coś, co dało podwaliny regionalizmów. Pod tytułem jest konferencja poświęcona Florianowi Cejnowie w 200. rocznicę jego urodzin. I chcemy w tym momencie przenieść ideę Cejnowy również na cały kraj. Pokazać jego działalność, jego wyjątkowość badaczom, etnografom, antropologom kultury, socjologom, pokazać jego filozofię, jego dzieła etnograficzne, jego osiągnięcia lingwistyczne na polu języka kaszubskiego, również badaczom z całego kraju przynajmniej, ale będzie i trochę badaczy z zagranicy. I to dla nas będzie takie najważniejsze wydarzenie, które Muzeum Ziemi Puckiej wspólnie z Polskim Towarzystwem Ludoznawczym oddział w Gdańsku organizuje. Ale to jest to naukowe, duże
Pragniemy również przenieść ciężar obchodów na młodzież szczególnie, bo Cejnowa jest trudną postacią. To z dziećmi może jeszcze być troszkę trudno i chcemy zrobić i spotkania, i zjazdy uczniów, których szkoły mają za patrona Floriana Cejnowy. Chcemy pokazać miejsca, przynajmniej tutaj my na Nordzie, ale i naszym dzieciakom, miejsca związane z Florianem, które są już poza Nordą, w innych regionach, także będziemy robić konkurs. U nas oczywiście sztandarowym konkursem jest konkurs imiona Jana Drzeżdżona Benezebys Mewostarków i on będzie w grudniu w Sławoszynie i chcemy, żeby była specjalna nagroda właśnie poświęcona fragmentowi literatury z Floriana Cejnowy. Będzie również konferencja, zorganizujemy ją wspólnie z Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubskiej w Wejherowie. Ona też będzie w grudniu, też będzie taka bardziej lokalna, nasza, ale w większej części poświęcona naszemu bohaterowi. Także mamy nadzieję, że będzie się działo. Oczywiście dojdą i wystawy, i plenerowe, i również wewnętrzna. I mam nadzieję, że już niedługo na tablicach drogowych Sławoszyna pod znakami mówiących o wjeździe do tej miejscowości z 3 stron znajdzie się tablica mówiąca po polsku i kaszubsku, że jest to wieś, w której 200 lat temu urodził się Florian Cejnowa, twórca regionalizmu kaszubskiego lub budziciel Kaszubów. I to by było wspaniałe zwieńczenie tego i pokazanie, jak wielką postacią jest Florian Cejnowa. No i właśnie między innymi o Florianie Cejnowie rozmawialiśmy, ale także o Józefie Hallerze i Józefie Chełmowskim. To wszystko dzieje się teraz w tym roku w Muzeum Ziemi Puckiej imienia Floriana Cejnowy, a rozmawiamy z dyrektorem tej instytucji, Mirosławem Kuklikiem. Dziękujemy bardzo. Dziękuję.